Nobody gonna change my life. Yeah, I'm still that OG. Yeah, I'm still that nice. And I'ma do me, till I close my eyes. Cause I can see a hater in disguise. But me, I keep it moving. Yeah, real positive with that good soul and that good knowledge. Of course, I keep it going with my raps when I'm flowing. I'm the truth, the real. And yes, I'm spoken. And anything try to stop me will get broken. Cause a brother like me is not up for the joking. You tuning in to Latino Battle League Radio. I am your host, Music IMTV. Y'all already know, go follow me on Twitter and Instagram. Also, subscribe to the YouTube channel, Latino Battle League and Music IMTV. You know, tonight, definitely going to get this battle going down, ya tú sabes, between Nara MC versus El Terrorista. But before that, you know, let me bring in a few of my co-hosts, because this should be popping. Yeah, you already know. Bring in my first co-host up in this piece. What up, Wakata? Let them know where they can find you at. Yo, what's up? Y'all already know, man. Estamos aquí preparados. Vamos a tirar esta batalla al aire. Estoy ready para ver quién viene con las barras y a quién le van a pasar el rolo. Ya tú sabes, Latino Battle League Radio. Ya tú sabes. Saludos, boom, Alex Sosa, ¿qué es lo que está pasando? Dile a la gente donde te pueden encontrar. Dímelo, Latino Battle League, que la que hay, ya tú sabes quién es, Alex T. Sosa, en donde quiera. Vamos a escuchar quién es que sale victorioso en esta batalla, que va a estar cabrona. Saluda a los lyricistas, les quiere. Ay, ya tú sabes, déjame traer, ya tú sabes, a Cheito, vaya. Vaya, mi gente, este Cheito me puede encontrar en Cheito 201 en todos lados. Ok, ya tú sabes, para adelante, déjame, Nara, el terrorista, when the coin toss, ya tú sabes, él quiere que Nara MC vaya primero, pues Nara MC va a ir primero, al sonido de la campana, ya tú sabes. Inerte, eres inherente a la derrota, este MC narra tu muerte, eres tan gordo que tienes que usar dos relojes, porque siempre estás en dos zonas de tiempo diferentes. No tengo sucesor, no estás hecho para mis inclemencias. Eric tiene problemas de peso y eso le pesa. Es más, piensa tanto en su peso que carga conciencia. Hablar mami de rap es como hablarle a fuego de cenizas. Intercruzo perspectivas. Eres tan bisexual que tu ADN es B positiva. La 9 te disuelve. Tú usas verbos para ser imberbe. No habrá consuelo. 6 pies bajo tierra te deja 3 metros sobre el cielo. ¿Crees que ganarás? No, pato, quedarás colgado si no con cuerdas. Pon los pies en la tierra y baja esa nube antes de que llueva mierda. Este punto quiere que lo claves recto, como código Morse. Le saco el cerebro con la 9 y el corazón por debajo de la manga como un juego de póker. Jugar con tu nombre se me hace costumbre. Vengo a sembrar el terror. Y no hablo del 31 de octubre, páginas caen, otoño en el polio, estás ignorando lo obvio, te arranco las alas de Red Bull con las garras de Monster, luego escupo en tu velorio, tinta de monstruos, vengo asustando tus sueños, me la haces y me pagas con intereses el costo, mi pistola intenta aconsejarte, pero las balas te entran por un oído y te salen por el otro. Te hago brincar con este rifle de asalto. Soy tu problema abismal. Está tan gordo que si suba una escala, le sale un 8 horizontal. Tú no das la liga ni siendo Mr. Fantastic. Mi técnica sarcástica. Quítate la máscara. Fruta te saco de la cáscara. La ruta a la derrota te enseño en cada metáfora. Aquí no tienes puesto fijo. Eres más variable que las letras en matemáticas. Mi mecánica es cuántica. Dejo imperativos hiperactivos con esta dosis de anécdota. Capto tu histérica. Aquí es donde Eric Clapton pasa de la guitarra a la silla eléctrica. Eres muy poco ingrediente para este chef. Te bajo de esa altura como el vuelo 9-3. Este terrorista no tumba torres, ni en un juego de ajedrez. Let's go. Okay. Good stuff. Let me bring in El Terrorista now. El Terrorista, ¿estás ahí? Aquí estoy.
Okay, ya tú sabes el sonido de la campana, pa'lante. Dije, dije, no juegues con fuego, ahora te metiste con la llama. No puedes ponerte duro ni con vagina como un triste en la cama. Escuché tu batalla, la que tuviste una semana. Qué curioso que no tenías paparazzi y aún así no pudiste con la fama. Narra, barras contra mí, no hay otra vez. Te hubiera salido mejor no llamar como Atayay. Ahora, ¿quién te salvará? Gritas, ay, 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 ni el chapulín te salva pa'l terror que el terror trae pa'l mic. Alex Sosa, aquí soy G. Gumbars. Ok, pues aquí están. Ando armado como un terrorista de Pakistán. Le pongo el fierro en la cabeza a este muerto, Frankenstein. Si lo toco, lo domino, nah. Si domino, toco, fácil, caen. Narran, si necesitas más barras, sí. Narran, si soy el que te agarra a ti, te hace garras y nunca te puedes comparar a mí. No trabajo de morticiano, pero soy el que te prepara el fin. Merezco mejor competencia, no sé por qué le tiro a la luna. Yo solo quiero subir como un río con la lluvia. Tu rima le hacen falta a Kevin Hart. Solo me río de la tuya. Soy una bestia, me alimento en MC, pero contigo es ayuna. Mi pistola en punto, como aguja, te tejo la gorra. Te parto el corazón como si te dejo tu novia. En la rima y barra soy el que mejor controla. Eres como Usain Bolt gateando, es mejor que corra. Ahora Anthony pensó que esto iba a ser cuestionable. Pues ahora esta presión voy a darle. Yo lo dejo en la cama en coma y le jalo el cable. Y si no mueres te dejo tomate. O sea, disfruta, puede ser vegetable. Se te fue la luz conmigo, voy a apagar lo que te brilla. Eres pus enfundido como cagar con una herida. Secuestro tu rima y necesito el dinero que te pida. Y como si me lo diste, puedes venir a agarrar esta perdida. Algunas de mis barras vuelan sobre tu cabeza, mosquito. Todos pulgas pa' este perro, yo los quito. Yo no mando que te maten, yo lo hago solito. O sea, no necesito que vaya mi gente, no soy Cheito. Dijeron, iba a ser debatable, pues de veras no. Puras barras de veras, estoy ya de veras hoy. Veras soy que doy más punches que la marca Everlast, boy. ¿Cómo va a ser cuestionable poner un infante contra un gigante? Soy Muhammad Ali con los guantes y te tengo que dar suave mis punches para que aguantes. Aún así es suficiente para que del piso no te levantes. La forma que explico tu muerte, soy un narrador. A narra le doy punches, o sea, fregazos. Esa es una narración. A tus padres de tu muerte no les tengo que dar razón, porque cualquiera que me traiga beef, yo le voy a echar sazón. Escucharon que dijo que era gordo, ¿verdad? Okay, pues tengo peso lirical y aplasto a narra. Eres una pérdida de tiempo y aún también eres un gasto de barras. Cada verso te tapa lo... Tengo peso lirical y aplasto a narra. Eres una pérdida de tiempo y un gasto de barras. Cada verso te tapa como lo que hace un castor en agua. Eres más aburrido que cuando un pastor me habla. Ahora, me pusieron contra ti y me siento subestimado. Soy maestro en esto y tú no subes otro grado. Ganar contra un top tier, yo sí supe que es lograrlo. Si no me crees, ve pa' que le preguntes a Luciano. Eres Trinidad James, nomás te llegó fama y paz para abajo. Ahora te llegó el terror y se te pone carajo. Eres como un locutor mudo. O sea, esto no es tu trabajo. En mi lista te pongo una X, man. Mis punches te encajo. Let's go, time. That's what's up. That's what's up. You got any shout-outs? Shout out to Nara, man, and shout out to LBL and everybody that's keeping up with us, man. That's what's up, man. Salute to you, man. Nara, Nara, you there? Yeah, what up? What's good, man? Any shout outs? Yeah. Un shout out para LBL, un shout out a mi brother, Miguel Mato, you know, y un shout out al el terrorista, dog. Nice, nice, nice job. That's what's up, brother.